mosadi ya hlompha monna wa itlhompha monna a hlompha mosadi wa ithata sehlola sa mosadi se tsejwa ke monna wa hae sa monna se tsejwa ke mosadi wa hae ha re ke re tlohelleng bomalemeng tlhapedi bana ba emeng ka dintsha tsa ho ferekanya malapa a batho monna e mong le mong o tseba mofumadi wa hae hore na ha a phehile o tshola jwang le mosadi e mong le mong o tseba monna wa hae hore na ha a kganna dikhwana di tjeka jwang kepi ya tjekang setlhare ka yona e ntiti kapo e bohale basadi le lona ke le tlohelleng ho sebedisetsa banna ditlhare tlhare tsena ha di bopele ratwa di a re qeta fela le ntse le tseba hantle hore modimo le file setlhare se nokueng ka matswai a lekaneng a monate hore se thethefatsa monna a be bonolo a felle ka ga matsoho a hao ntate ha fihla ka ga lapa la hae o loketse a fumana mofuthu wa lerato a utlwe phapang ya kitšhine le beturumo hore jwale mona ke fihlile lapeng ha le le ka kitšhineng a bona makgethe a hao a tsebe ho go tshola dijo tse makgethe ebile di di monate le ka moaparo o mo aparetse le ha o ka tena moseo ka dima lengwele seletšhe sa mose sa nyoloa sa ba sa fihla mogiting maheng a dinotsi monateng ha ona monna ka ba o tsekisa goba moo ke ka tlong lapeng a hao ha o etsa jwalo o bokeletsa lerato pelong ho monna o etsa monna a pelo tshweu e reng ha o mo atamela ka letsoho le mofuthu o re moratuang sa le morao re lebe ka moreng ya boikgutso a kgoroe jwalo ka dinku di fetjwa letswai le teng ha le fihla ka moreng ya boikgutso o etse bonnete ba hore papadi e pakeng tsa lona e ba monate e tlantsha monna goba wa tseba ha o le mme o phehile dijo di botsiswa ke mofuthu o pakeng tsa pitsa le mollo ke mo kgona o tla utlwa disitsi tse di le monate ha o etsa jwalo o tlo etsa ka perefulang e sa itaole bontate le gona re hlompheng malapa re be le lerato la nnete re tlohelleng maele a sele a senang thuso a ntseng a re ho rona monna ke po ha o solla hohle ebe ha re boule le fotsholo e le nngwe re e fueng ena ene o tseba hore fotsholo ha se lenala ha e hlomele ha se sethopo sa khabetjhe ha e sellwe ha se sefate se reng ha se keta o pudunwa selemo ha se thwa sa se hlomele hape nna ke tseba hantle hore lenane la mmefa le lengata le fetalang tate a tama fela re loketse re shebe dintho hantle re se ke ra tjheka ka yona disorejeng ditastibineng bohlasweng goba mang le mang o tseba hantle re sediba sa maphempe se sa hlwekang metsi ya sona a bakela batho bokulo ke le jwetsa nnete dipa di tlohana ho seya ho ja beng ba tsona ba ditshepile ebile monna a betsa di fela a ntsa re nna ena eso ke tshepa o le thata ho feta mona ho na le nako e mahlonoko e tla fihla mothong mo monna a tlotlolwa ke pere kwa e shebile mosadi a re ntate nka kgomo ke ena o e hame ha e hlabe ha e gae o a tseba e bonolo e tswae ka o hlaba jwanyele ya hao o tlohama fela kgamelo e tlo kgutla e sa tshela lebese ke mo o tla utlwa monna a sa bua mantswe a bohloko a re he gata-gatatela ho bua meketa a thena matsemafora diatla mosadi a ba keteletse a noile manegi a re ntate go batla re hire modisana lapeng e le obane a shebile gore ha o le sikwa a nna kata koti tsentseng di utlola o tsebe ke nako emo ya o ditshila o kenang ka ga lelapa o kgala kgotso nna ke haha malapa ke fana ka keletso wa e ratang fela he rona banna re tshwere mathata matsatsing a re tsopa le bopang bana ba banyanyana ba na le lebe haholo e ka re ba ikgethela ho modimo re ha ba bopa ba bopejwang jwale ha o ka bona bana ba banana ba tenne madikgwe ba bona banna le tjhoba le ba le tsoka fela ba sa foke ba re ha ba tene mesemetelele ha ba fepi dikgantsi jwale o tlo bona bokgopo ba